TR02J8100 marini khungsa bike malkhung lahar patimungo kwlaiwi langma arikha khoroksa sikla. Abo hai kheno sago dukhu manwi thwimrajak tei khoroksa sikla. Patimung srang sal phungo Kailasahar Tila Bazar ni simi Babur Bazar thangmani laharo. Paithago patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Koktwmani bisingtwi patimungno twiwi saimankha Kailasahar Tila Bazar ni simi bike malkhung bai khe thangwi tongmani khoroknwi sikla. Abo hai kheno Babur Bazar amchaio thangwi sogwi kheno yak narwkmani wngwi lahar patimungo kwlaiwi langma arikha khoroksa sikla. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroksa sikla. Patimungno nuk kheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Koktwma mankheno fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manairokno twlangjakha Unakoti Hangkor sakham nogo. Abo hai kheno tei khoroksa thwimrajak siklano Agartala GB sakham nogo refer khlai rohorjakha. Bike belai speed khe phaimani bagwino abo hai khe lahar patikhana hwnwi amchaini lukurokni khakamung. সকালবেলা অ্যাক্সিডেন্টের শব্দ পাই, পাইয়া আমরা প্রত্যেক গ্রামের সব মানুষ আইয়া দেখছি যে দুইটা স্টুডেন্ট, যেমন লগভগ 12 তাই 13 বছরর, এরকম না নি বা? এরকম দুইটা ছেলে মানে একদম বাইক তো এখনো আছে, অ্যাক্সিডেন্ট করিয়া মানে এখানো ফালাইন অবস্থা আছলো। তা আমরা এখানো আইয়া, স্পটে আইয়া fire service call করি, করার পরে ফায়ার সার্ভিস তারা আয়, আইয়া তারারে উঠাইয়া দেই, তারা লইয়া গেছে, এই বর্তমানে ডিস্ট্রিক্টও লইয়া গেছে। দুইজন দেই? দুইজন, দুইজন, দুইজনও মানে আশঙ্কাজনক, বাঁচার আমরা বুঝিয়ার না কোনো। আচ্ছা, এই জায়গাটার নাম কিতা? এটা হইল গিয়া টিলাবাজার থেকে বাবুবাজার যাওয়ার বেশি আর কি বাবনা ডাউন হইয়া পরিচয়, সবে জানে বাবনা ডাউন। হয়, হয়। আচ্ছা, ঠিক আছে। বাবনা ডাউন। এখানে কি হয়েছিল? এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, খবর পাইয়া আইলাম। কোন জায়গার লোক এরা? লোক হইছে একজন আমরা ইরানি গ্রাম পঞ্চায়েতের কয় নম্বর ওয়ার্ড বা নাম? 6 নম্বর ওয়ার্ড। তার নাম হইলো এমনি মনাই ডাকইন আর কি, আমার প্রতিবেশী, আসল নাম কিতা জানি না। তার বাবার নাম? বাবার নাম আব্দুল গফফার। বয়স কত হবে? বয়স অনুমান 14-15 হইব। তো তারা মানে অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে, এখন হসপিটাল নিয়ে গেছে? ফায়ার সার্ভিস এসে হসপিটাল লইয়া গেছে। এই জায়গাটার নাম কিতা? এটা নীলমণি ডাউন, যুবরাজনগর বাবনা ডাউন কয়। Abo hai patimungno nugwi Kailasahar Tila Bazar ni simi Babur Bazar thangmani laharo lukurokni bisingo nukjakha phlaka phla. Kailasahar ni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.